Ani thopise aina matamdu da sports minister matiam boy kandai kano head association ani thopagai ama phok unagi dev gobinu su unanu ani thok hek leiba singjam da unanu ba kano rasam moigi tongana ma ani thopi to holoba mi sing do loina ko bio emoena asdista kharsa to bra hang bio sine akhoina taisin na bona bio thugai na bona bi gano sine ina hajari sidi Ani thokpigi wakalon thadokduna ekhoi punna manglomda sangsin minarabadi lamdam asi mangzal thaba lamdam ama soidena oigani haina chief minister N Biren phungdokre wafam asi handakta Gujarat ta pangthokiba 38 suba national games amadi Silong da pangthokiba anirak suba North East Olympic Games medal fangna karba Manipur gi sanaroi sing opagi tharamda phungdokibani Kumal Lampak Sports Complex ngasi pangthokiba tharam aduda chief minister N Biren hai 38 suba national games amadi North East Olympic Games da medal fangna karba sanaroi sing bulinga ki maike digi thagali lengauna sports kilam asi hena saukhanaba matam ga chunaba mathau tawa infrastructure sing kana semgali Jingi district tareta Astro Turf football field saba loikre luang pokpa multi sports complex amasung Kumal Lampak ki hockey stadium da floodlight panbagi thavak paikale Kumal Lampak ki main stadium asisomi lising homfo homfatra rom janaba thavak paikatpa hore marak sida football ground taret nipan semgat sakat pa yauna mi lak ama rom jangadaba achoba stadium amaso Imphal West district ki mafam amada sakat naba honari handak pangthokodariba Santos trophy asigi match taramari taramanga Manipur da sananaba AIFF ki president na khangalakpa leire lengauna sanaroi singyai fana thamnaba thaurang kaya amaso paikhale ahal oiraba sanaroi singi damak yengduna chief minister gi akhanaba sanaroi singi tengbang makhada chai homfugi mathakta leraba national amari international ki thaki sanaroi singda tha khudingi lupa lesing mari ki pinaba pension scheme haudokre national games the individual event da gold medal lorakwa sanaroi singda hana lupa lakh ahum piramba ado lakh manga silver medal lorakwa sanaroi da hana lupa lakh ani piramba ado lakh ahum amadi bronze medal lorakwa sanaroi da hana lupa lakh ama piramba ado lakh ani piragani loinena team event ki oina gold medal lorakwa da hana lupa lakh tara piramba ado lakh tara manga silver medal lorakwa da hana lupa lakh manga piramba ado lakh tara amadi bronze medal lorakwa da hana punna lakh ahum piramba adu lakh manga piragani loinena individual event ki oina gold lorakpa sanaroi sing ki cost sing da lupa lakh taret silver da lupa lakh manga amadi bronze medal da lakh ahum pigani haina chief minister na makhata ki ani thopise aina matamdu da sports minister matiam boy kandai kano head association ani thopagai ama phok unagi dev gobinu su unanu ani thok hek leiba singjam da unanu ba kano rasam moigi tongana ma ani thopi to holoba ai to manu sel ani hek thoba ai sun unade karigino ani tholoise ego ai personal agenda hana mang thaba personal agenda no we mang thara mi do mang dam ya roida association su mang doi ai khoyena punna hana thabak tawr kan ne ai gi mafam madum lakpane hujik soiri ba ani tho pod soiri je karigino bo ai changna na ba ai boina na ba hana hona ba gi tholai ngat ne bse madu tawbino don't do it laiva ki mayam gi thabak tawninga gadi sacrifice ma hana drakar le nangi ai gi caliber duna nangi ai gi capacity duna nangi ai gi sincerity dedication commitment aduga nangi lairiba wakhalon duna mayam na nangu oyu harakane tanaraga korkadam thoram aduga mari lenena yas ki minister Govidas konthozam na hai Kumal Lampak sports complex asi matamga chunaba maongda semgat sakanaba lenga na kana honari semgat sakat paki thabak thoram sing PPP model da paikhatnaba so thawrang tori national sports court asi atopa state singda chanaba haukre court asi state asida chana hanba mathau dai handaki national games asida Manipur na medal formgi chang hantarak libasi ekhoina munna khanthaba matam oire association singi marakta ani thokpigi fibam ama lerak libasi lehandana ba honasi haina mak nam khata ki NIS the PDC ani se khenaba amta leite canoeing kayaking ga rowing ga si aduna akoi hapane mi sing do loina ko bio emoena asdista kharsa to bra hang bio sine akhoina taisin na bona bio thugai na bona bi gano sine ina hajari sidi सबको जोड़ के साथ में ले जाइए मुंसिल लगा मेडल ताली हैंगर कने बे कोई करी हैंगर लोई दो नोबा अखोइना होनरीबा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट से होनरीबा से असी सो खरा आइदी सिंथा बिबा यागद्रा आइना खल्ले